Apa jauda dangakan pasan, udah jauh ni dangakan pantun. Walau adik nan di tanah rantau, walau udah nan di korong kampung. Jangan sampai lupa jo kampung jo alaman. Supaya takana kampung alaman, ketik YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu semua album-album Rabab Siril Asmara. Do pasan cek pak. Jangan lupa pak tu. Jangan sampai mengetik YouTube Sinar Padang siapa nan tahu. Kau ada apa ingin berabab pesta anak sunatan atau kabarale untuk pernikahan, undanglah Siril Asmara untuk main rabab petampi apa. Aku nomornya pak 0821 7 9 51 11. Jangan lupa ketik Sinar Padang Official, ketemu sama album Siril Asmara. Orang kata kau malang memalile anak baju. Adolah baragi larang rantau ramo larang amo. Adolah baragi larang rantau Onan tadi aripin olah nomor lah satu Kinilah kamasuk kamang olah nomor lalu antala mano pae olah di
akan mana di Sariani lain nak malu Sariani omang ece dia coba dan udah rang banse urang mikin omandanga kata rupo itu onda dangan di dari pinjan mengece rupo itu membuat ibu hati ari membuat ibu dati Sariani itu kato badaninyo dek sayang Sariani bake udah dek tadaga bake dari pinyoda ho dari siko ambo kamari dari nyo simpang tugunyo lubu aluang lape kamari badanani yoda ho mencari badan diri udah dapet udah serupo itu ndak ada ibu dai kesariani Tuhan ndak ada ibu udah Sariani itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu jawaban badan ripin yo pak onde dia kandung Sariani kanlah batamu ndak jo badan udah batamu badan kita ala ayu oleh Sariani kadi ceritoan yo dia ho elok laki toleh nak bapisah jangan duduk lama coiko beko nampak lo dinan banyak merasai badan diri udah dia merasai badan dia diri udah mandi udah rang banse dalam kampung bapak ramikin dia di nagari nasib udah iko bantuannya yo dia ho mandi adik urang baba ma urang barado kok bapak urang tak pandang anakku palo lubu aluang membue ino Sariani dia membuat ino dia Sariani mendanga kato rupo itu baru bakato Sariani onde dari pindang abana danga de udah kato ani kok berang udah berang lah kok kamaraboda marabola mola dek wambo ba itu pulo mengko sampai mencari udah ho dari nyolubu aluang dalape kamari batanyo kamande jo bapak mana nyoba dan diri udah dapet iko baru basuru ala ani pangaidai mandanga katonyo Sariani jadi baale dia nangka elok baale di Sariani nangka mungkin kok diudah tentu bantu itunya ni hondak mungkin awak duduk di tepi jalan bantu iko balamo-lamo beko kok nampak di dalam kampung nampak di pemilih badan Sariani mande ambojo nama rasai badan ambojo basan saro ba itu kato badan inyo omandanga kato rupo itu aja wapan Sariani opa
Kalau merasai dah badan udah Joani dai atau merasai Tuhan Sari-sariani dato merasai nanuda jan takui pulo kini dangan ladi dari pinacak laon dada badanani awak pai berjalan-jalan yoda Hodima kampung nalangang dima tampe makan nangga elok kita duduk dai balap pelita Tuhan kita duduk dah balap pelita Ba itu kata badaninyo Mendanga kata rupo itu Indak to bilang-bilang lamo Nak paralu to etong lamo bana Yo agak di badan pak si Arifin Kini Arifin lama onda Nani nyola sariani Nyoba konceng lah di balakang Di sinan kalau lako di pandang Kama jalan nyoaran Dicari tempat duduk nangga elok Tempat nyo duduk untuk minum Ba itu dalam kata sariani Di sinan kalau kau dipandang Ndak lama dopak bakal lamuan Lah dapet sebuah tempat duduk lainnya sambil minum Bagalak-galak Olanan baladu Bagala-gala nyoba sadang nyodua minum Oh enak to bilang-bilang lamo hari bertambah tinggi jua tinggi bajawe dengan patang Onan patang sepatang itu berkata badan si Arifin mula balik lah dia awak ke rumah ndak elok do terlalu lama dia Onda elok dia terlalu lama De hari dicalik lah tambah patang Iyo lo kato badan Arifin Oh baru nyobai minum di sariani Salasai minum nyobai Baru bakato sariani Onde dari pin sayangani yoda Oi kopasan kabake udah jangan sampai udah baduto nan tumpak di badan sariani ani sayang dah kabake udah yoda Oh ani sayang dah kabake udah ndak sariani baduto-duto boleh bersumpah dah demi Allah ba itu kata sariani opa Tumpak di badan diri Arifin menjawe juga lambe-lambe onde dia kandung sariani Oh sabalun dia balamo-lamo Sabalun hubungan tambah jauh Bapikir dulu sariani yo dia
Mandi amborang bansik dalam kampung, bapak rang mikin di negari. Kalau nyo ayah yo mandi sariani, ayangku palo di lubu aluang tuan. Oh ayangku palo dia lubu aluang mambu ino adik sajo ba itu kato badan ripin mangecek juo sariani jaruda mangecek ino jolei ba itu kato sariani opa. Oh manang kato sariani aku indak kato dia indak lah kato sariani udah turu enak nanamu indak lo kamu bantah ba itu kato siari pintuan. Oba itu katanya Pak Siaripin nak to bilang lamo bana ndak para luto etong lamo ona nari sari itu balik baduonyo badan winyo sadang di hati onda juo onde dari pindang abana besok kamalawak dapat minum-minum kamalawak makan-makan ba itu kato sariani. Oh di sinan kalau dipandang onde di kandung sariani ndak sagan pai main-main udah indah ado bapiti membuat seso di olah sari lani. Membuat seso sariani ba itu kato badan ripin. Oh di sinan kalau kau dipandang merubah kato sariani masalah piti udah jangan memikiran itu urusan sariani dai. Oh itu urusan mada sariani bukan urusan badan udah ba itu kato badan inyo di sinan kalau dipandang. Oh tibonyo ndak bara jauh dari rumah mandi aripin lah jadi mas sariani inggo iko jangan sampai lo karake rumah mandi mambuek berang dia mandi sajo tuan. Oh mambu berang dia mandi sajo mandang kato rupo itu indak to bilang lamo bana disiko kalau kau dipandang bakato badan sariani onde dari pindang abana iko mapiti dah kabalanyo iko piti pembali rokok iko piti untuk meminum-minum duduk di lapau boleh dan malu badan udah. Ba itu sayang sariani dek sariani agi pitinyo ambil juo di aringi pintuan. Onyo ambil juo di aripin kainyo badan sariani sariani pulang ledak kato badan inyo yoda.
Oh baru menjauh badari pin jadi dia ketua ripin elo membangun dah janta jatuh sariani dia. Oh janta jatuh dia sariani ba itu bana katoinyo. Oh mandang katonyo bantu itu mengecek badan sariani. Onde dangan di dari pinambo kabalik leda kato sariani. Jangan lupa dai udah joani udah. Oh jangan lupa ndak udah jasariani ba itu kato badaninyo. Oh mandanga kato coy itu lasana ngati haripin barangke badan sariani. Oh satu barangke sariani nyokambang si tapak tangan dangalapi sariani siang jo malam nyawa di tubuh di dalam saku. Oh badan ambo Oh siangnya malamnya di tubuh di dalam saku badan. Oba itu katanya Pak Badari pininyo balik ke rumah mana Tuhan. Ona lama ripin di bajalan di sinan kalau dipandang sampai ke rumah mandekan uang. Oh satu tiba ditampe mandenyo tarui ke dalam bilik nampak adiknya sedang duduknya imbau di badari ripin. Onde dangan lah didik kandung dangan lah kato dari kakak lai ko badan yu dia basikola lai rosnidar sikola yu dia. Oleh rosnidar dia sekolah ju mandang kato bantu itu lai dah kato rosnidar mandang dia lai basikolah nyu ambil piti na nyu agi di sariani nyu agian ka rosnidar kasadonyo onde rosnidar adik kakak ambil lah piti untuk balanyo simpan lah piti dia elo kok pandai rosnidar bat kecil simpan dia elo kotak dia di mande balanjo basikola baru nyopiti rosnidar ambil mandanga katoco itu menangi badan rosnidar onde dari pindang abana. Onde dari pin kakak rosnidar ndak bana damagi piti ndak bana mbo dah bantu rosnidar sayang dai bake udah yoda. Assalamu udah dulu dah nak di rumah.
Rosni darda entong menangis siang malam tekana badan diri udah tadi maka Kak Rosni daryoda awak badu nyoda nak mandi yoda harapan gadang badan Rosni dar kaganti ayah jo mandi karano ayah latu yo dari pinai karano mandi dala cadai konado bapak jo mandi yo udah kaganti mandi dai awak badu sana awak ramikin dalam kampung awak orang basik dah di negari ndak ada lain pada udah mandang kato bantu itu baru bakato siari pinjan menangi adik kakak dia jangan menangi nak dia adik kakak baniat saja badan Rosni dar udah nyolai dapet piti lainnya udah barasaki ros holai batamu jonan bayi asa batamu jonan sanang asa nyolai barasaki Rosni dari indah balupoan dia Rosni dar ninda do dia balupuan picayola kabake kakak abiari sari itu abiari baganti malam tumpak di badan dirinya indah to bilang lamo bana sari jo 2 hari agak sajo di badan ripin bau sao nyo anak payah lai bau sao nak susah bana balanjo ado na magi upi sariani tuan nama geopienyo asariani anakku palo lubu aluang ba itu kalau kau dipandang dak guna to etong lamo dak paralu to bilang lamo bana oh dapet kabar ken kemari dapet kabar di orang kampung mansonya badan siaripin iyo jo pie sariani anakku palo lubu aluang lacoknya keluar malam lacok keluar rumah nyo agi kabar di orang kampung nyo agi kabar di nam banyak kabar ke mande pai siari pintuan okara ke mande siari pinduo jo bapak badanenyo setonyo agi kabar di orang banyak nak tabado paneati ayah paneatinyo badan bapak duo jo mande kandungenyo anak mencacak simin cacaw anak mengkata simin kata indah nyinyo batarati indah inyo mau ku keadaan dan jangkau do keadaan awak orang basik dalam kampung itu lo orang nambah gaduh jo itu lo orang berjalan kau tahu inyo angku palo marasai badan dia oh diri awak yo dia kalau babali anak cilaku yola buyung siaripin bobunuh mati hati rumah Tuhan babunuh mati hati rumah mbona niodo buyung haripin indak barana indak mola wa itu kato badaninyo madisinan kalau kau dipandang nanari sari itu
Orang babalik nak nyolai tinggal mande si Arifin duo aya badan Arifin Aduh aya badan Arifin ni ndak to bilang lamo ndak paralu dietong lamo bana di sinan kalau dipandang yo indak to etong lamo agak sajo di badari pinawak sudah berjalan-jalan barunya dari luar balik ke rumah halaman lekan wangi balik ke rumah mendekan duang yola badan si Arifin satolah sampai di rumahnya ayana sedang duduk bana sedang berdua jamandenya tuan sedang baduanya duduk jamande nampak Arifin lah balik dipanggil buyung si Arifin onde Arifin yuang dangabana kamari lang duduk deket ambo kamari duduk deket kami mendanga kato bantu itu ode ayah jamande nama imbau latibo badan si Arifin baru ditanya si Arifin dangalah diang si Arifin Oda ngakato yung simaan buni iyo kuang membawa anak kupalo lubu alung ba itu kato badan ayah tuan nambah nama yung upiak sariani ba itu kato badannya menanga kato rupo itu baru menjawab si Arifin iyo ya kato badaripin iyo ambo tadi membawa tapi ndak ambo majaknya sariani majak jalan-jalan inyo nama nurui badan ambo ndak pernah datang ke rumah mandenyo ba itu kato badaripin mandanga kato badaripin bertambah pane badan ayah kurang ajang kurang mengerti indah badanang matarati ndak anguku keadaan hidui yung Coeko keadaan yuang badan awak coeko keadaan mato ekonomi mande jo bapak orang mikin manje upapai ketempe orang ang menggadu anak kupalo mambuek kerajo ambo sajo mulai kepada hari kini ambo nak nio buyung lai barangke lang dari rumah tinggal rumah kadang nangko yuang tinggal rumah yuang gadang nangko ambo ndak nio buyung lai mandanga kato rupo itu onde mande serato ayakan dari pindo nama jak jalan dari pin membawa jalan sariani datang menjapui
Akilah badannya Arifin di anak menjawab kata juonyo ambil kurisi karanyo ambil kurisi sekutikonyo ampean ke badan si Arifin tumpak di badan si Arifin. Kamu layaya membayar kurisi tekana pengajian tubuh nanyo ambil di paksi panjang jangwi tiba kurisi di badannya badarai kurisi di badannya hendak nantalo di kurisi Tuhan. Oh hendak nantalo kanai kurisi nak talo inyo kanai kayu ba itu kalau kau dipandang nyo ambil pulo gale di ayahnya bayan ke kepalo si Arifin badarai gale di kepalo hendak joluko. Oh baru bakato badannya Arifin dangala diang buyong si Arifin mulai kepado hari nangko badanang tak boleh di rumah lain tinggal rumah yung badan kami. Antara kami yang nambah dua bertiga je badan harus nidar ndak para luang calik lai ambo nak niyo anak lai ambo nak niyo do punyo anak lai tumpak ke badan buyong seorang anak kami ado baduo kini cie anak kami nanti tinggal tumpak di badan nang si Arifin kepacan talu ayam cie dari duya yang sampai akhirat ambo ndak ado punyo anak nama namo buyong Arifin yung tadanga katonyo kato ayat tadanga kato rupo itu di sinan kalau kau dipandang nak tabado ibu Arifin agak saja di badaripin onde ayah dengan mana laku abia pikir ayah mambuhe ambo bantu itu. Mandanga kato rupo itu dangala yuang elo kalau itu lo nang tanyo ndak ado pikir layan taro kami nambah duo indak barana jo Arifin yuang hendak baranak doa jo Arifin ba itu kato badaninyo mandanga kato ayat tepat so Arifin pak turun rumah satu keturun dari rumah menangi adik si Arifin nama namu virus nidar ya pak menangi badan Rosni dar pak honde dari Arifin kakak Rosni dar yoda kapai kamada badan muda yoda awak badu dari pin badu sana dape udah lakane usia kanayo badan Rosni dari pinai ba itu kato badan adik Tuhan. Mencali adik menangi ma di labu rumah babaranti badan Arifin nyuturi Rosni dar sedang menangi onde Rosni dar adik kakak hujan menangi adik kakak yo dia kok tumpak badan diri udah sayang ke bake Rosni dar udah ruk bake Rosni dar pembantu dah kok lagai awi nak tampe minta air lapar nak tampe minta makan. Oh, tapi adik mengapa udah tahu si dia dari rumah dia selamat tinggal di adik kakak dia.
selamat tinggalnya adik kakak baik itu kata badannya mendangar kata rupa itu menangi badan Rosdi Dharma Ratu di labu rumah oleh dari Pinang Abana elok-elok dah udah berjalan karena Rosni Dharma. Oh adik udah itu kato badaninyo Tuhan. Oh karena Rosni Darda di udah itu kato badaninyo barangke badan si Arifin. Oh satu barangke Pak si Arifin maratuk badan si Rosni Dharma calik kakak. Oh jalan seorang mapa oh udah berjalan ya berjalan kok basan sangaro badan udah kadang ayo badan Rosni Dar yodah. Oh ketek coy konde udang indak tobing hilang lamo bangan agak sajodi badan ringipin kama jalan pak nyuaranyo tuju mudi lubu aluang tampik pak si panjang ya hanggui nak kanduangai. Nak guna tong lamo nak paralu dia tong lamo ripin berjalan sama seorang. Oh sedang berjalan Pak si Arifin berjalan balambek-lambek balik tak litak di baja alana
Berjalan balita-lita, berjalan kaki sama seorang panik dek lama di berjalan dak lama kita etongkan. Oh jalan bertambah jauh berjalan ibu-ibu ayam topa badare-dare Tuhan. Oh nama ibu anak tiripin. Oh indak bertanya ayah elok-elok dua je mandi badan awak. Langsung saja mandi mau usia, langsung saja bapak mau usia yo pak. Hojo kurisi awaknya baik, jo gale awaknya talu ba itu kato hati ripin. Ibu hatinya baik, indak kamain Tuhan. Oh ibu hatinya nak kamain nak tabado ibu dalam hati. Ba itu kalau kau dipandang dak guna tu etong lama. Ndak paralu to bilang-bilang lama bana. Agak saja di badan inyo dek lama bakal lamoan. Inyo berjalan sama seorang. Anggaran pak puku ampe patang sampai ke rumah pak sie tadi Tuhan. Oh sampai tempe pasie panjang jangui seto sampai tempe pasie panjang jangui baca assalamualaikum menjawab pasie panjang jangui Waalaikumsalam kata apa. Hanya calik bana elok-elok kiro anaknya nalatibo nyo imbau bini nyo ripasi onde dik kandung danga bana anak awak ala datang. Naik ke rumah Pak Isi Arifin satu tiba di hati rumah Arifin mama nuang mapai. Sama seorang Tuhan Ripin mam nangi juo aye mato badarai-darai manitik jatuh aye mato. Ho nampak di pasie panjang jangwi bertanya apa dengan ete onde Arifin anak kami ona. Ho bari lurui apa bertanya bari bana apa barundiang jangan baduto duto juho jangan sampai nak bacali-cali bertanya apa jo ete Ripin. Apa kok sabab nak Ripin manangi satu tiba Ripin lah manangi. Ada kok malu diang dak tajapui atau ang dicaci batino atau ang kodino padusi ona. Hola panete sakutiko yo bini pasie panjang jangwi. Kau nak talok diang jo pengalaman apa agi gas yang tangkura kamai bae na Nyo ambil poncin nyo di bini pasie banyak gas yang di dalam poncin nyo ampa di sinan ko dili nyo ampa isi poncin baloro gas yang na banyak dak tabado banyak gas yang tangkura. Ampe gas yang tengkurak sekali talatak bertambah gas yang 50. Kau nak talok yang jo pengalaman nanyo agi dia apa le jale diang namo nambatino. Le jale diang rupo jo tampanyo kaban kawake etek kalau jo gas yang na 50 duo jo gas yang nan tengkurak indak karamat cie judona. Ndak ada orang karamat de wang cie jo, ndak ada orang santiang di badannya. Kok mangulak gas yang nalimu apa ancu nak masuk sambulo ete ancu gas yang babalik indak peninggalan ini ete baik itu kata badannya.
Oh mandanga katoco itu menyawe badan si Arifin nyo ambil tangan diri ete dua jo apa sekalian onde apa 100 ete yo pak. Oh apa mo sangko ayambo pak. Oh ete mo sangko te mande ambo kane berang dia ya jo mande ambo hubungan jo anak ku palo lubu aluang naman caci ambo da ulu yo te. Homan so sekolah te da ulunyo ambo nyo caci nyo maki-maki mbo sapo badan dirinya mbo sapo badan aranang adi nyo suruh bacamin dake kubang kabau yo te. Ho jadi pengalaman apa lagi ambo cubuhan kanang kadi lai mangkabu apa pengalaman nyo cari ambo tio hari balanjo nang adi magi nyo yo pak. Ho jadi ayah jo mande takui ding kupalo lubu aluang nyo usia badan pak si Arifin yo pak. Nyo siripin ma di ayah nyo siripin di mande ba itu kato badaninyo ndak dapat minta ampun lain ndak dapat meminta tolong no pak. Oh mandang kato bantu itu jo kurisi pak Ipin nyo bae jo galer Ipin nyo talo tapi salah Tuhan menolong jangan kagurie bariang tido jangan kabar yang bintu indah do pak. Oh ba itu kato si Arifin jadi ambo pak nan sabananyo awak tahu si dari rumah rencana badan diri ambo pak. Oh minta izin kapak jo ete ambo marantau samantaro mbo tinggal daerah lubu aluang kapadang rantau mbo ranpa Kapadang rantau pambuaran rencana kamu tujunya di ma kampung Narami di Padang tu di ma preman enggak jahe di sini nambo menatap itu kata si Arifin. Oh mandanga kata cuy itu lagala apa joete kalau di badan nak diri apa iyo cuy itu nak kaelo na kalau di badan nak diri apa yo bantu itu nak nyo naranca anguji jantan batino nyo anguji perak timbago nyo dicali amila Arifin hola yolo yang nyo dicali ame jolo yang nyo disapu perat timbago nyo omandang kato rupo itu lah sanang hati badannya sanang hatinya badan hari pina sanang hatinya badan si Arifin ba itu kalau kau dipandang dak guna tu etong lamo dak perlu tu bilang lamo bana
Oh agak sadang di rumah ete Arifin dak na lain tekana nasib badana dia kabaan nasib upi Rosni ngidar tuan oh tumpak di badan Sariani babega-bega jo mencari Arifin ditanyoken kamari Arifin indak na nampak iyolah badan Sariani anakku pangalo lubuang aluang tuan anakku palo lubu aluang ba itu bana kok dipandang indak guno to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana maalun saja pak badan inyo anan tekana di badan Arifin anan tekana di tubuhnya opado marasai Sariani bola pean kasih jo sayang buang jauh Sariani boleh ndak tekan apa ojo badan lamu boleh nak takkan alai jo badan boba itu kalau kau depandang onyo buang badan Sariani setonyo buang Sariani takkan di badan Sariani ndak ada tainge Arifin lain ndak ada tainge Arifin lain ndak ada tekan lain ba itu kalau kau dipandang ndak paralu to etong lamo disiko kalau dili agak di badan si Arifin osari ditampete abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan osa bulan ditampe pasi panjang janggui nyo minta izin kapak nanenyo kamaninggan nagari mudia lubu aluang menuju daerah apa olah kota la Padang nyo minta izin kapak serato ete sekalian barang ke badan si Arifin oh barang ke badan si Arifin di sinan kalau dipandang nyobari izin di apa dua jo badan teta adi
izin dapetnya arifin kabarangke mengecek pasie panjang wi nak kandung ripin nana apa jan lupuang nana apa pesankan jan sampai buyung tepico asal duduk nak di badanang nana apa agi insyaallah nak Tuhan manolong indak dimakan di malelo ndak taluk dimakan bantu nak ndak taluk dimakan bantu baik itu kata badan inyo indak to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana yo agak di badan pak badan ripin bajalan ripin samo sorang de inyo sadang bajalan jalan juo nan lain indak kanyo kana nan lain indak tainge nan takana nasib adiknyo iyo la upi siros nidar Tuhan Yola upienyo asironi darba itu kato badaninyo nak guno to etong lamo panek dek lamo bakal lamoan jalan batambah jauh juo dek jauh juo perjalanan anggaran pukul hampir patang sampai keluar badan di pintuan sampai keluar pak badari pindak paralu tu etong lamo bana tagak-tagak ripin tepi jalan awak nan sadang tagak-tagak lalu oto dipandang nyo ambe oto diripin satu oto ala nyo ambe baranti oto sekali onde nak kandu na mudo kapai kamarang nan mudo bakato inyo badari pinonde apa dengan bana rencana badan diri ambo kamanompang ke kota Padang pae kamanompangnya ke kota Padang menanga kato rupo itu ko iyo nak nompang ke Padang naik layung ngayate oto apa iyo kapai ke Padang mandanga kato cuy itu lah naik badan si arifin naik laripin nate oto pae naik laripin nyo ate oto disinan kalau kau dipandang indak to bilang-bilang lamo satonyo sadang ate oto onde dangan dinak kandung mangapuang nak pai ke Padang ba itu kato badaninyo baru manjawe si arifin onde apa dengan bana nanambo pak ke kota Padang rencana badan diriamu di matampe narami di ma kampung narami di sini nambo barado di ma panempa ma pareman banyak di sini nambo manatap ba itu katonyo badan ripin di sinan kalau dili onde nak kandung namu doai badan angkete bantu itko pareman banganya kang kau na pareman banyak nak kang hadapi lain tak salah danga badan apa ba itu kato badan inyo
Di sinan kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana danga de apa sabananyo nang kito pak pai marantau ko batu manam ko sabui marapuang ko idui ko mati ndak ado pikir panjang ba itu bana katori pindek la moto bajalan la sampai oto olah ke kota la padang sampai oto ke kota Padang turunlah badan si Arifin di turun badan Arifin di terminal bananya turunkan di loket bananya tinggal yo di loket kota Padang. Ode hari adonyo pukul 2 siang ala dek badan si Arifin latibo di loket kota Padang. Orang banyak sebantu itu pareman loket semua tahu. Egang kasih ko egang kasinan Arifin lakanyo egang pulo mamane badan si Arifin. Pin ma Odang aladang yung preman loket kota Padang ambo janang egang pulau ba itu kato badan inyong bo bunuang meko di loket ko ba itu kato si Arifin. Mandanga kato cuy tu teka jui orang nambahnya awak mudo ketek cuy tu awak nyu anak bujang tangguang kamambai orang nambah umur berpikir orang nambahnya jawab kato orang nama ngecek lain dah ambo yang salah danga ba itu kato badan inyo yo pak. Mandanga kato bantu itu di sini Arifin kamanjawe salah danga ba alo kato badan nang kondak picayu badan buyong mo kito uji di lapang yuang kita uji yuang di lapang ba itu jale kato Arifin kok kare badan ngambo kala ba itu kato badan inyo asajan mau nitan si coy itu kato buyong Arifin. Mandanga kato coy itu pareman bapikir jo bapikir pareman banyak antako iyo jo indaknyo pajako bahaso lain tuan. Ondak gono to etong lamo nan pareman nan banyak tadi pane hati ndak tabado mencari anak bujang tangguang mengecek sabantu itu. Naripin bajalan tarwi juo nyotarwi kalapau nasi satu tibo di lapau nasi nyo minta nasi lah karang lapau satu nyo minta nasi karang lapau nyo agie nasi di rang lapau. Kok sambal sumbarang sajo mencalik sambal sumbarang sajo mamane badan Arifin nyobae meja jo kaki kurang aja nampunyo lapau ba itu kato mae olah si Arifin
Kurang ajarnya nampunyo lapo indak badanang batarati ang ambil masambang tonggo anambo meminta makan lama. Ba itu kato badaripin meja la nyobae yo kaki la paca meja kane kaki paca iyo patapun iyo batambah takui punyola apa tuane. Oh batambah takui punyolapau nyolataan nasi dirang lapau nyolataan sambana labi randang lai ayam pulai kalio punyo goreng ado cukui nyo sambana keripin la makan ripin. Ada kelelapau Alala makan badan ipin selesai makan yo minum mengecer ipin sekali na nasi yo ngindakkan bayi itu kato badan inyo. Ode inyo orang lapau takui memandang ipin indak babai dia indak mola sajan mejang bae ju dia. Sajan meja dia di baju ba itu bana kato inyo di sinan badan siaripin babe gaju di loket na lawe babe gaju dake narami ndak elok telajang di badan orang asa telajang nyo mamane ba itu buyuang siaripin di sinan kalau kok dipandang agak di badan siaripin bakato pareman dake loket onde dia kandung namudoi kok kami dia di loket nangko anyo mencari makan sajo kok ingin nang jorang baga kok ingin nang yuangai jorang santiang pailang ke daerah Taluk Bayu parilah ke daerah Taluk Bayu dia di Padangko itu orang baga kare bangana dia kan wangi. Itu pareman dia nanti Taluk Bayu orang kare dia jo orang baga ndak bisa mengalani nyoko iyo kare yang nan mudoi pailah ke daerah Taluk Bayu nak tahu loang dinamo pajatu nak jale loang dinamo namudo banamo pirgo orang ni dia kan wangi. Banamo pirgo dia anak ni sadang batunangan jo anak dia dua ni Taluk Bayu sadang inyo batunang bana ko iyo lekare badanang namudoi pailah ke daerah Taluk Bayu lawan lapirgo anak ni.
Pirgo anak ni sedang bertunangan bana Joana dua ne talu sedang yuang dalam bertunangan bana ngakat toco itu menjawe badan siaripin Onde udah dengan bananan majalan ketaluk bayu antan nambo kesinan Antanyo ambo kesinan ba itu kato badaninyo ndak guna to etong lamo disiko kalau kok dipandang yo agak di badan siaripin onde dia kandung namu doai ko ingin angkat taluk bayu udah tompangkan oto kataluk bayu itu tuado orang imbaukan dia itu tuado dia orang imbauan ba itu kato badaninyo mendanga kato rupo itu disinan kalau kau dipandang nyo ambian oto dipare menloket lah nyo ambian oto kataluk bayu lah naik oto siaripin Iyo tumpak di badan siaripin awak nan sadang ate oto sadang di ate oto ju menuju daerah olah talue labayu menuju daerah Taluk Bayu sedang di hati otoju Anak guna dia tong lamo bana dek lamo di hati otolah sampai ke Taluk Ayu apa Olah sampai nyoa ke Taluk Bayu nak guna to bilang lamo satu sampai ke Taluk Bayu lah turun badan siaripin satolah turun badaripin di sinan kalau kau dipandanginya lah turun dari oto bajalan ripin sama seorang Bajalan aripin sama seorang awak sadang bajalan yu di sinan kalau dipandang lah tiba di Taluk Bayu inyo bajalan jalan yu nyo danga ju di urang namano nampir go Taluk Bayu ba itu kato badan inyo di sinan kalau dipandang ndak to etong lamo banan ndak paralu dibilang lamo tumpak di badan siaripin nampak lapau sebuah sangat rami
Lapau dipandang rami bana, sedang banyak preman dalam lapau, masuklah badan si Arifin tuan. Masuklah badannya si Arifin seto tiba di dalam lapau di sinan kalau kau dipandang. Ndak guna to etong lama, ndak perlu to bilang lama bana. Agak saja di badan Arifin orang nak sadang rami bana bajadi main domino. Inyo tiba di dalam lapau, seto tiba di dalam lapau, nampak sekali cerek berisi air putih. Nyo ambil gale sabua, satu nyo ambil gale sabua, nyo tunggangkan air masuk gale, lapilah gale dari tangan, tatambu dake orang main domino tuan. Tambu dake orang main domino, pareman banyak nak tangguang gadang-gadang paloten junyo ba itu kalau kau dipandang kironyo orang namain indah orang sembarangan itu nan pirgo sedang main domino. Inyo sedang main domino, air tertumpah dake meja, nak tabado pane hati pirgonyo tenju meja sekali, kurang ajang kurang mengerti, indah elo ambil air yung Onda elo do ambil air, alun tawang lay di badan namo untuk daerah yang Taluk Bayu. Ndak ada orang ndak tahu ba itu kata badannya. Aiko pirgo yung anak ni mendanga kata coy itu lagalak badan diri Ripin, dangalah diang yung elo kok pirgo la mola kok ang la mola nanambo indak lo kakatakui nanambo ya lun yung kamangaliang kok santiang ang ambil santiang ang diang seorang yo ambo jangan layo buyang olah kare la pulo Jo ambo janang masih kare pulo kok kare bana badanang buyang pirgo. Ojan di dalam lapau nang komo kita kamu arola. Kita yung kepala buan Taluk Bayu nak jale si anak kare nak jale upiak si buyongnya nak jale jantan batino yung nak jale jantan yung batino nyo maalun ninyo buyong pirgo orang bagak nang kadilawan orang santiang nang kadiadapi ndak nang kamailak cik juo nyo bae meja jo kaki kapiang meja kanai kaki pirgo kurang ajang kurang mengerti nyokaja badan si Arifin seto nyokaja si Arifin melompek Ripin keluar takui lapa orang karobo ba itu di badan si Ripin seto melompek keluar lah tibo di lapang dangalah diang pirgo yang centeng Taluk Bayu kalau jo buyong si Arifin ikonan anak yang tu malu bu aluang indak kata ngakui di badan anang yang indah
Tak kata kui doa di badanang, ko ado kawan gak 1000 atau gak 2000 orang suruh datang kemari kasadonyo, tangguang juang seorang ambo baurusan. Mbak itu bana kato siaripin batamba pane ati pirgo kurang ajang kurang mangarece indak do buyong batarati indak anguku bantu badanang iko bantu kasa badanang iko bantu patong bantu ang dape mangece mantie pulo indak ko tahu yuang da ulunyo alun juang da ngadolu namo ambo mungkin badanang barulang aye yuang sampai kalau ket yuang kota Padang ndak ado ndak tahu di pirgo anak ni ba itu kato badan ni nyoco itu bangadan la omane ola diri la pirgo itu badan dirinya indak toetong lamo bana ndak perlu dietong lamo mulai baca kaknya badu antara pirgo joari memang yo kare badan pirgo indak talok dimakan bantu indak dimakan di malelo ndak talok dimakan basi ba itu kare buyong pirgo oba itu karenyo abu yang pirgo dan aripin ba itu pulo kok batu adonan dape batu nanyo bayan pakai aripin kok kayu adonan dape kayu nanyo taluan ke badan aripin tibo di badan peta-peta ba itu kare buyong aripin oh di sinan kalau kau dipandang nanti bori tangkan nyonyo tangkan di buyong ripin indah nanyo elaan cie ju menonton orang sabali mencali pirgo jo aripin tuan mencali pirgo jo badan siaripin balago dake tu mata luak bayu ba itu kalau dipandang taluk bayu pelabuhan kapau lando turun jo si koci kok kamati mati la mola pado manyamak di nagari ba itu kato badari pindisinan kalau kok dipandang sadang baca kak bantu itu alasari dibaca kak iyo jo buyung pigo tadi sadang balago kok dilihat iyo antanyo malang pa antamu jual lama lang badan si pirgo dape aripin menyembah tali nyo tembah tali nyo nampanjang la dape tali pak dake kapa nyo jare mari si pirgo nyo dape di kabek tali nyo elo sepanjang jalan la mati pirgo la orang lani mati pirgo anak ni ba itu kalau dipandang lama lang badan si aripin o pirgo mati polisi tiba ripin nyo tangko de polisi
nyotang koripin di polisi di sinan kalau dipandang onde apa dengan bana mau ditangkok ndak kalari mau dibawa ndak melawan. Oh tapi ada pesan sebuah bawa mo ketampe mama ambo wa itu kato badannya tinggal di pasar Banda Bue. Oh dari nyo pasar pak Banda Bue antana mo kalubu aluang pak di padang ko ke rumah mande badan ambo mansonyo ambo di panjang. Aropa Oman sonyo ambo pa di penjara mandanga kato bantu itu menjawab polisi na menangkok menjawab polisi banyak badanang membunuh orang banyak lo kato kambodangan. Onde apa dengan bana mo kau hukum ndak melawan mo kaparat ndak kemanongka tapi kalau indakan ndak baturikan ko indakan ndak bapa lakukan nambo indak kekapain nambo indak kemanurui ba itu kato badaripin mandanga kato bantu itu tapaso polisi paituan. Otapaso polisi pai di bawah badan si Arifin nyota garui ka Banda Bue tuan. Oh dek lama to di bajalan dek lama bakal lamuan latibo di simpang lubek satu lape di simpang lubek marah oto kain daruang itu menampu Banda Bue. Oh indah to etong lama bana lah sampai ke Banda Bue di sikopak tampe mama ambu ndak bisa oto masuk ke dalam bajalan kaki pak badan awak. Oh tapaso polisi mair yang tangannya sadang pak bapa langgu tuan. Oh tangannya sadang bapa langgu di sinan kalau kok dipandang dak lamonya di bajalan lah sampai ditampe badan mama di sinan kalau kok dipandang di siako namo badan mama banamu ajo jua sate banamu ajo menggale sate di sinan kalau kok dili di sinan ditanyo namo ajo lado orang manunjuan mama sadang di rumah bana tuan. Oh mama sadang di rumah bana di sini Arifin nyobacu assalamualaikum menjawab mama sekali waalaikumsalam kata mama naiklah ke rumah. Oh satu lah naik ate rumah nampaklah badan si Arifin sedang bakawan liu polisi tangannya ala di palanggu di sinan kalau kok dipandang. Oh mangecek mama Karipin onde nak kanduang Arifin ya kok kasus badan Arifin kok salah panakan mama mangkonyo tawan di polisi na mangkonyo tanah di polisi tangan ala kanai pelanggu ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang. Onde mama dengan bana mangkonyo ambo kanai pelanggu mangkonyo ambo ditangkok di polisi ambo bercakap di Teluk Bayu ba itu kato badaninyo balago jorong bagak Teluk Bayu. Lakala pa inyo de ambo la matinyo de ambo banamo pirgo anak ni mama. O bana
Amo pirgo mama anak ni mandanga kato bantu itu sinan ko mama kamangece onde nak kanduang siaripin ba acaro mama menolong hoi duit mama iko contohnya ba acaronyo nak kamambantu nasib mama menggalet sangat tena Kato sampai nyo asa bantu itu risinan kalau kau dipandang dangakan bana di mama nanambo datang dake mama indah ambo meminta piti indah ambo meminta tolong nanambo melapor ke mama ambo kemasuk ke penjara mungkin tahanan muaro padang ba itu kato badaninyo tapi bapasan namo ke mama ko ado pengalaman mama agilah cie jodoh ko ado alemu kebatinan agilah badan diri ambo mandanga kato kamanakan desinan mama kamangece ko itu nak nangkang tanyo ado bana pengalaman soleh dua pengasih jopanya yang naik dua pengasih nak jopanya yang asakanai kanai dua pengasih jopanya yang dia kelaki dia padusinyo ibu mencari awak baik itu kato badaninyo awak di badan dirinya baik itu kalau kau dipandang onde dangan dek buyung tapi pasan di badan mama janyo alemu salah guno Ojan alemu ndak nak salah guno mandanga kato cuy itu lasana ngati badari pinyo bisian di badan mama iko kato siko duduenyo ba itu kato badan mama oh mandanga kato dari mama lasana ngati badari pintuan Lasana ngati badari pin baru nyoba ripin di polisi satu nyoba di polisi dangala diang buyong ripin kamajo leang kadiantan sabalun ang lape ketahanan ba itu kato badaninyo sabalun tibuang di penjara kamaju oleh kekamiantan mandanga kato coy itu antan pak kalubu aluang karuma mandekan uang ambo pa Karoma mande pak kanduang ambo ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu barangke dari banda buwe lubu alung nangkanyo tuju parangai yang babuwe buwe bangko di penjaro ang sudah itu ba itu kato si polisi badan angkete bantu iko awaknya baru bujang tanggung pandai lo membunuh orang ba itu kato badan ninyo di sinan kalau dipandang agak di badan si aripin mengecek ripin ke polisi ni apa dengan bana kok kadibunuh apa iyo nambaga kok kadilawan pa iyo nang kare ba itu kato badan ninyo kok nambodo nang kadilawan awak tabao bodo juwo nang panakui nang kadilawan awak tabao panakui pulo ba itu kato aripin naripin indak nang gentar coy itu kalau kok dipandang ba pikir polisi banyak tuan oh ambo kona ibu hari kete angkat to polisi ate otola kami bayang ko mate otoko wa itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu oh baru aripin kamangecek danga de apa sebananyo apa sebagai pelindung rakyat apa sebagai tahu dihukum danga di apa sebananyo
Kok salah pak badan diri ambo patuitnya ambo apa hukum ditangani ambo ko jangan patuitnya ambo pak dihukum lama tapi nyo jangan kane tangan ba itu kato badaripin. Oh tapi kok apa kare juo cubo lah pak mambae ambo ko tak babai te oto pa sempat amo apa bae dia teoto walau nyo tangan sedang bapalanggu nanamo hendak dopak kakatakui janyo ambo apa bae apa cantik ambo sakete nanukum mindak kambo turui bae tukang atolayo mande olah sia lari pinei nano kuminda kamu turui ba itu kato badan ripin omandanga kececo itu diam polisi nanado ate oto bajalan tarui jo bajalan tarwiju dek lamo bakal lamuan sampai ke daerah luang sampai ke daerahnya Lubu Aluang dah sampai ke daerah Lubu Aluang di sinan kalau kok dipandang ndak lama kita bilangkan ndak lama bananya di jalan lah sampai ke Tampek Mandiripin di siku rumah mandi ambo di siku rumah pak mandi ambo mandanga kato bantu itu turun lari pin dari oto polisi dan polisi mairiangkan di belakang ripin berjalan bapalanggu nama ande jo bapak sedang duduk seto tibo di labu rumah baca salasma alaikum menjawab mande jo bapak alaikum salam keto bapak nama ande cuy tuju mencari inyo kalabu rumah satu mencari kalabu rumah nampak labu yang siari pintuan nampak labu yang nyo asih dari pin sedang nyo bawa di polisi tangan nyo kanai bapalanggu baik itu kalau kok dipandang batanyo badanyo mandiri pinduo jo bapak sekalian kabake polisi nama bawa onde dangan diapa nama bawa na ambo nama bawa buyung siaripin aku kasus pak badan inyo karajo nanyo buek maliang kopa enyo marampok ba itu kato badan inyo baru menjawab polisi banyak tumpak di anak badan apa iyalah buyung siaripin membunuh orang badan inyo apa membunuh orang bapak badan inyo mandanga katoco itu lapane mande siaripin duo je bapak badan inyo
Barangke ang dari yuang rumah ambo dari dahulu ang lamo kaban antara badanang dengan ambo awak ndak ada punya hubungan kita ndak ada lah iba mandi dengan bapa ambo ndak ada punya anak kapacan talu ayam cik dulu anak kami ada badua nan tua badan diri buyong nan beketek badan harus nidar tumpak di badan diri kami ndak mau anggap punya anak yuang ndak banggap dah yuang punya anak mandanga kata rupa itu di sinan kalau kau dipandang ibu hatinya si Arifin baru berkata pada Arifin onde pak polisi dengan mana bau lalepak badan ambo yo ketahanan di maka pak bau mandanga kata bantu itu baurunya bau badan si Arifin satu Arifin kenanya oto nampak dia adiknya nak ketek nama Pirus nidar menangi badan diri adik ya pak onde dari pin sayang harus nidar yodai jananya ala date oto yoda ikoma dia badan udah harus nidar sayang pakai udah yo dari pinai tagak dulu di laman rumah deh tagak dulu dah di laman rumah menangah dia nyoma maki mahimbau namo badari pinta tagak badan si Arifin tagak Arifin di laman rumah mengonginyo ke belakang nampak dia nyona mengajai olah upiak siros nidar yo mak onde dari pin sayangi Rosio udah sayang jo adik kok udah pai ke penjara kama nasib dah badan Rosni dari yoda Rosni darah kadari pin tapi udah dah masuk penjara deh Oros nidar sayang madaka dari pindape udah masuk penjara tadaga adik kau udah tadaga mencari udah bacaronyo Oros nidar ke mencari udah mencari udah dari penjara yaudah harus nidar dah pakai udah yaudah Hagi alamat dah badan harus nidar kok sempat tadaga yaudah kok ada mapiti badan harus nidar mau cari udah katahanan yodai itu kato hadir di pintuan itu kato hadir di pininyo menangi juo menangi taisa ayemato badarai mau jalabe ayemato yo pak baru mengecek si Arifin onde Rosni darah dia udah onde Rosni darah dia kakak jangan menangi dia nangi juo picayo lah dia badan Rosni dar ndak kalamu udah ditansi ndak kalamu dalam penjara doros itu kato badan ini ndak kamati udah dalam tansi coy itu kato si Arifin pae
Oba itu kato badari pininda to bilang-bilang lamu agak sajo badan naripin nyo minta izin ka dia udah barangke nak nyolai menuju penjaro kota Padang. Oba itu kato badan ninyo mandanga kato coy itu marato badan Rosni ngidar tuan. Omarato badan Rosni daruda pai masuk penjara Rosni dar sumbayang hari kini karingan yola dari pine olah hukuman udai. Barang kerepin ke kota Padang lanaya oto polisi awak kajale bapaknya. Masuk penjara nana dia upi Rosni dar menangi di hati rumah dia menangi hati rumah itu kalau dipandang indah to bilang lama bana. Oh ditinggal dia sedang menangi to japui badan si Arifin sadang di hati otoju ndak lama kita bilangkan ndak to etong lama-lama di sinan kalau kau dipandang ndak paralu to etong lama lah sampai ke kota Padang lah sampai nyo ke Kapolda kota Padang tantunya inyo di penjara tuan. Tantu lainnya kadi penjaruan masuk ke sel badaninyo setelah tiba dalam sel kabak kunci sel sekali mengecek badan Arifin onde apa dengan mana nak guna pak sel apa kunci nak guna tangan ambo di palanggu. Ko ambo ingin lari dari sel nangko walaupun apa kunci arik walaupun tangan bapa langgu nan muka lari-lari jumpa namun kalari pak lari juonan orang menjago tadi ndak nyodangan kato Arifin nam pintu sel tetap nyo kunci ba itu kalau dipandang. Oh hari sanjo kalau dilihat sanjo bajawe dengan malam nan malam semalam itu tumpak di badan si Arifin gadang-gadang ngangi dalam sel gadang-gadang ngangi taraso lapane hati si Arifin. Ariado pukul 10 maningka pukul 11 malam nyo buka kuro-kuro sel nyo buka palanggu tadi Arifin lalu nyo di luar tuan. Lalu di luar
apa badan si Arifin di sinan kalau kau dipandang paginya kalau dilihat penjaga tentu mencalik Arifin nyo calik Arifin ke dalam sel satu nyo calik masuk sel dicalik Arifin dak ada lah takui orang nam piket Okama painyo ko si Arifin ba itu kato dipandang mencalik jo suuk jo kidamai ngong keri jo kanan nampak Arifin sedang lalu tuan nampak Arifin sedang lalu sedang bagolek juo sama seorang nyo jagoan di urang nam piket dia kandung buyung si Arifin ang buka ko pintu sel ko buka pelanggunan di tangan baru menjawe si Arifin dangakan de apa sabananyo dari tadi malam lamu kaban dak paralu pintu sel dikunci na nambo dak paralu di palanggu walaupun ambu di palanggu walaupun sel pak kunci ko ambo ingin kalari nam pintu kata buka ju tapi ambo pak indak cuy itu ndak ingin lo jabatan ambo apa lo jatuh dek gara-gara ambo indak baniat lari pak ambo indak dopak kabaniat lari ndak baniat lari dopak badan ambo ba itu kato badan inyo menjawe polisi nam piket malam terima kasih dia si Arifin udah salut kabake Arifin lai bajago lao Arifin oh jabatan oleh bajago dia jabatan udah tapi kok kaburang dari penjara kok kabur dari senang kok alaman udah wasansa menanga katonyo di orang piket malam ya polisi piket malam mau udah dengan banana namo indak kakak kabur Nana mo indak ada kekalari walau sia orang nam piket tapi sel jangan dikunci tapi sel dah jangan dikunci kok bakunci juo sel nanado kok tiba waktu malam kok angin banyak di dalam ambo tetap membuka kunci sel pelanggu tetap awak buka Mbak itu kata badan Arifin di sinan menjawe badannya orang nam piket kok layu dah jo dia piket malam dak kau dah kunci pintu sel ko dia Ondak kau dah kunci dah pintu sel nangko mandanga kato cuy itu bagala-galaknya badu Ho sadang bagalak-galak ju hari ado pukul 8 maningka pukul 9 menjawe pukul 10 datang dua nemu aro padang yo badu Hojo anaknya Pak datang dua nemu arop
padang iyo baduo jo anaknyo di malo indak kadatang calon minantunyo na mati na ninyo pirgo orang ni. Calon minantunyo mati bacaka datang di malo nak nyopai ke kantor polisi meminta keadilan sebarek-bareknyo menyuruh hukum badan Ipin menyuruh hukumnya abah dari pendisinan kalau kau dipandang naninyo ala kemenuntuiknya kaban sabantu itu. Oh datang polisinya nan tadi nandake bakawan juaripin datang duane dia taluk bayu manuntui bangga dan siaring ipin dia. Manuntui badan si Arifin baduo jo anak gadinyo mangkonyo Arifin anyo tuntui tunangan anaknyo mati diripin nananaknyo nang kamari tadi itu nan tunangan pirgo orang ni ba itu kato olainyo datang